Yazoopapa Joe kaloku noonogqogqo eziwashington bazilibele ngelaa xesha bebelapha ngeholidey, bazishiya. Ngoku ndiqonda hayi wethu, akho nto ndiyenza, ndigqibele uklina yonke into yam. Masibacinge icele ke ngoku. Qo umamtata noko kukho umoya apha phandle, izawuphephezela kamnandi. Oh, Zakhele, uziphethe njani kwelaa lali? Oh, yini umntana kamakhazi wakhe? Babathenga kamandi and ufike ixesha elirayithi, abantu basemgqiba load nje yokugqibela le, load yokugqibela le ndibe kanti ndigqibile. Yho, but ndiyacinga man. Ndimdala kaloku. Abantwana kanene kuloo day bebefike nini? Heyi, hayi ke ngoku tata uyalibala. Bebefike kuleya iveki kaloku ukuze ndibaselwandle. Ewe. Ngoku mfazi, xa beshiye iimpahla ezingaka apha, banxiba ntoni bona? Heyi tata, ndinento ethi kaloku mhlawumbi bazilibele okanye banempahla enintsi, abazi mos abantwana lama-2K, lama-2000. Impahla engaka. Hayi tata, ikho ninzi le mpahla. Hayi, bangase bakulobole nje ngokwabo. Heyi, hayi ke ngoku tata. Balotyolwa ndim kaloku. Ndiphinde vele ndilotyolwe, ndotyolwa ngabantwana befemeli yam. Heyi, hayi tata, ndiyajowuka. Oh, God. Oh, God. Ah, kodwa ke mfazi, eyona nto mabendifuna ukubuza yile katamkhulu apha nalo mfana usazile. Ithini nale mfazi? Tata, andifuna ithethe into yaphezana. Bawuthetha ngayo imeko yaphezana tata. Utata, into eyenzekayo. Mama, ngicela ityuwa! Into eyenzekayo, umama wabantu. Mama, ngicela ityuwa! So apha ekuhlaleni kwabo ke ngoku kwenzeka ke ngoku uba hayi mani, hayi hayi, hamba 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 mama, sibhizi sancokola ngoku, ubuphinde ubuye. Okay. Thixo wam. So ke ngoku tata, into eyenzekayo bendisathini naloo nto umphazamisile lo mntana. Ukule Kwinto ethe serious ngoku uyaphazamisa. Oh, abantwana. Ndithi ke ngoku tata, into eyenzekayo ne. Wemka umama lo mntana engazange amxelele ubhuti uyahamba. Wemka. Wavela nje kuye wathi ufuna imali ento zopheka, kanti indlela ahamba. Wemka nala bantwana utshona eBhayi, phofu wayesemnye ngoku bebuya bebabini. Xelela uxelela. Yho. So yiloo nto leyo ke, yiloo meko injalo endingayaziyo uba izawuthiwani na, but ndiyafuna khe ndiyosabela, ndikhe ndibone uba umntakamama sinokukwazi thini uyilungisa le nto kungakhange kubekho abanye abantu, uyaqonda? Ewe, mama, ngoba andiyithandisisi mani elaa xhego ngoku selilidala kakhulu. Selidala. Bazobulala. Oh. Bazobulala. Hayi tata, nam ndistreswa yiloo nto. Yeyona nto ingathi iyandihlupha, iyandihlupha ubukela umntakamama esafarisha ngenxa yabantwana abanganameli. Kaloku nawe mfazi anothanda ukubona ustresa ngeli hlobo. Andiyithandi. Hayi. Hayi, mna ndizamile wethu, ndiyazama uba mandihle. Ndizikhulule nam. Uyaqonda? Ndingazifakeli istress ngayo yonke le nto, because nam ndizabe kanti ndi-eda istress phaa kuye. Uyaqonda? Abe engenampilo. Ndizabe ndi-eda more stress phaa kuye, abe engenampilo. Ayintlanga ke ngoku loo nto ndizabe ndayenza. That is why ngalaa mini ubundithethisa phaa ndaqonda ha-a, nam ndizame ndihle, ndithobele, ndimamele. Mfazi, hayi, kuyofuneke ke uyojonga, uyojonga elaa xhego uba linjani. Hayi, ndizaya tata, ugqiba nje kwam. Hey, uthetha nam elo hlobo la? Hayi, ngumhlolo. Yho! Ah, ngena bawuzangizolala. Yho! Hey! Yintoni usibongisene endiphoxa kwakusasa engathi uneetshiki zakhe? Ungandixeleli ngalowo mna. Nitheni yewaxabeni? Ayafana nobhuti wakhe. Hayi mani bhuti, utheni ngathi akho rayithi nje? Yho, kunzima. Utheni? Yintoni ngathi? Kunzima, qaqamba amathambo. But akho nto. Akho Hayi, nto man, mntakadadewethu, akho nto. Akhange ukushiye njena nje. Sikhohlela sigile. Ngathi uyabila nobila. Sizibimbiliza noba ziyakrakra. Siwanyathela noba yataba mntakwethu. Hayi, man, Hayi, bhuti. ungamnaqala ngaba, hayi wena ungahlala phantsi dadewethu. Hayi mani bhuti, ndingakubizela ummelwane okufunela into kusesibhedlele. Hayi, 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 dadewethu. Hayi wena kwesidingeke. Unenkani ke bhuti, kungakho rayithi. Hayi ngathi awukho rayithi namhlanje. Ufuna igama lam lihamba apha elalini kuthiwa mna ndihamba oogqirha. Tshini xa ungasiva rayithi. Akho nto ingekho rayithi apha kum dadewethu. Konke wena kuhamba ngendlela. Hayi mani, Kodwa andithandi ke mani. akho nto imbi kwicala lakho ngaphandle kwakho. Hayi, andithandi mani mntakamama, ndithanda ukubona njena mani. Hayi, hayi, sibanaqala dadewethu. Oh, hayi akho nto imbi. Yinto kangaka kungentseni apha ubhubhubhubhu. Angikuphe endlini. Fika pha ndibhizi nam ndihlambe iimpahla zabantu. Oh, ukhuthele ke wena dadewethu. Uvasa impahla noba kuyanetha phandle. Uhlala ndithini kaloku zasekhaya? Oh. Uhlala ndenzeni? Oh. Ndisebenzile ndiququzele. Hayi, ndiyakwazi ngenkuthalo dadewethu. Ukuye kugqugqugqu ufukuza la mathafu uhamba wedwa. Yho, zasekhaya. Nanku ephala akaphilanga naye. Yintoni ngoku Uphethwe ntoni black nins la? Uhlala ndithanda Yintoni ndibulala ngentsini dadewethu? Uthi une-New Balance? Xa ibizwa yho, unaloo nto ebhanyensi. Oh, uqhuqala marimu. Nawo ke. Oh, uyaphangela ugqugqu aphinda leqele neenkomo. Uhlenyuka. Uyanyathula ugqugqu. Yonke loo mdala wakhe ubheka ngapha. Oh, hayi wena dadewethu ufika kakuhle dadewethu. Ewe, mntasekhaya. Ndikucinga kuyo yonke le nto ibikade isenzeka apha endlini. Ndiqonda uba oh inokuba kodwa ke ndinemibuzo. Hayi, mntasekhaya. Loo mibuzo kaloku dadewethu kumele uba iyaphenduleka. Njalo, mntasekhaya. Ndim ke umntu oza kuphendula kuloo mibuzo, kodwa ke noxa ndiziva ngathi umzimba uvumi, kodwa ke hayi zikhona wena dadewethu izinto efuneka uba ndithi ndishiya eli ndibe ndiyazi ukuba abana ndibashiye nempixano dadewethu. Mntasekhaya, sothi lo hlobo mani. Ibuhlungu into eyenzeka kum dadewethu. Mntasekhaya, loo nto yangathi uyandiva ba nam ndiziswa yiloo nto leyo uba ndiqomba hayi mandikhe ndizithuthe ngoku ndizosabela kakuhle, ngoba ngalaa mini ke ndifike nam ndinemisindo yam. Uyaqonda, ngenxa yento endizivayo. Hayi, wawusesaqwithi. Hayi, mntasekhaya, Wawuvunguza dadewethu. mntasekhaya, ndithande indlela igama lethu belinyeliseka ngayo Oh, apha esisakweni. dadewethu, kodwa ke Uyaqonda? hayi mandiyakuva dadewethu. Mandikuxelele into encinci dadewethu ngoba ndiyabona uba nexesha lam. Oh, hayi, hayi ungabi naqala. Hayi mani bhuti, usho mani ndingabizi ubhuti lo. Hayi, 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 hayi ungabi naqala dadewethu. Yazi wena dadewethu. Unazo ke kodwa iinkani nawe bhuti, ungakho rayithi, futhi awukho rayithi. Hayi, hayi, hayi. Into eneenkani kaloku yimfene dadewethu, ayathuka kum loo mazi. Into Hayi kodwa ke bhuti, hayi bhuti. Impilo kaloku iyacengwa mntasekhaya, iyacengwa. Hayi, kudala ndayicenga MaDlamini. Kaloku MaDlamini ndayicenga impilo mhla umama kaSakile ebaleka nomntwana. Oh! Yho, ungandixelele ke ngalowo. Yazi MaDlamini ndihlukumezelekile mntasekhaya ngaphakathi. Mntasekhaya. Andixolanga, intliziyo ixebuka Oh, MaDlamini. gazi lam, sothi Ndithi ndakuthetha ngale nto MaDlamini okanye ndoyicinga. Yho, ndivele ndanyukelwe Uvisa mna zizifekile. kabuhlungu ngoku, hayi mani mntasekhaya. Yazi umama kaSakile MaDlamini uhamba endenza umntombi emntaneni. UMaDlamini, MaDlamini. Umama kaSakhile into awandenza yona ehamba madlamini. Umntwana ewushiya apha endlini. Ukhuliswa ndim, dadewethu. Ndiyazi kaloku mntasekhaya. Ehlala apha madlamini, ndimphethe. Ubusuku ulale nomntana, umama womntana akekho. Andinamali. Uhamba yena. Ugcwala yonke le lali, usela umntwana umama umntwana. Oh, Thixo wam, ungandixeleli lo. Ndimgcine kakuhle madlamini. Wawuthatha umntwana madlamini ngasuku linye madlamini, engumntu ongathi uzawubuya madlamini. Ndaqokelela zonke iizentana bendinazo madlamini. Ndiyayikhumbula ke leyo. Ndimfunela ukuba akwazi ukugoduka aphinde abuye. Otshona madlamini ebhayi nomntwana madlamini uSakhile madlamini. Iminyaka kaSakhile mibini madlamini. Uyayazi wakhona madlamini. Ndiyayikhumbula mntasekhaya. Bendixelela. Wamkumntu madlamini watshona ebhayi. Bendixelela umntakasigweqa loo nto ngoku. Yo, madlamini. Ubuya umntwana madlamini engandazi nokuba ndisiciko seyiphi nembiza madlamini. Umntwana uyandenyelisa madlamini. Uphakamisana uSakhile apha endlini madlamini esitulweni. Andixelele madlamini ukuba ufuna ukuhlala yena madlamini. Hayi, imbi imoto kuyo apha. Kodwa ke ekhona uThixo nje madlamini kuzawulunga nasekhaya. Hayi mani bhuti, imbi imoslem. Kuzawulunga madlamini ekhona nje uThixo. Ufuna ungixolela lo mntana uyakwazi ukuphakamisa isiphofu ke nako lophakamisa isandla Madlamini, Ndingubani mna? Ndiphakama phantsi madlamini, ungena nje madlamini, ndiphakama phantsi, ndiphakanyiswa yintoni madlamini, ndigqiba ukutholwa nguSibongiseni madlamini. Endlokovisa madlamini, efuna indawo yokudlula madlamini, eswaya ba. Kodwa ke Sofuna madlamini, uxaba abantwana bayafana benza into enye. Madlamini, andiyazi uba ndonakalisa phi madlamini. Ndamosha abani mna madlamini le nto lena ndingekunako ukuzinza emphefumlweni. Hey, hayi. Yintoni madlamini ndayenzayo mna kuze Oh, hayi, kuzoba mandla, ndapha endlini? Suthetha ngolo hlobo. Akho niks oyenzileyo wena. Uzamile uyikhusela ifemeli yakho, uba nihlale kakuhle. Hayi, mandla. Afuna uhamba yovrawusha suba nazo. Oh, Ayikwenza. uThixo ngenelela Thixo. Hayi makangenelela. Uzawungenelela uThixo. Hayi, uzawungenelela mntana. Kawulunga ke. Hayi kawulunga, kuzawulunga. Kuzawulunga bhuti, beka ithemba kuye, beka ithemba kuThixo. Khangathunywe nguye uba makenze le nto ayenzileyo. So nawe ke zama ungayifaki engqondweni yakho. Ewe iza kuhlupha ngoba kaloku uSakhile ngumntwana wakho. Awusoze ungahlupheki. Uhlupheka mna ngoku zezi uzibalisayo. Uhlupheka ngile ntlalo luyibalisayo ngoku. Endingayazi uba sizayithini na. Hayi andiyazi madlamini mntasekhaya. Andiyazi madlamini mntasekhaya. Thina madodana madlamini amabini nganga madlamini alapha. Akukho nomnye madlamini okukukuzinza phakathi komnye madlamini. UThixo yintoni madlamini amenza yona? Hey. Hayi mntasekhaya imbi le meko.